Nkhwala ndi banja langa la Malawi Congress Party. Tatopa ndikumangonena kuti dekhani. Mufuna tidekhe mpaka naliti. Ife lufunu zotsatira. Azathu a DPP akulengeza zotsatira zawo. Ndipo zili pa wireless. Magrupu sakuponya. Eni ako ama-supporters a chipani cha DPP wo. Koma ife tingonena kuti onani apa anaphatikiza lumphi apa mwakuti kukalonga kumwakuti chitipa mwakuti kuchikwawa mwakuti kumangochi mwakuti cheni chimene mwapezenu nchiyani. Ngati mutapeza mavuto amene mwachita chiyani. Ndiye ife timvere kuti chiyani. Panopa tili pati. Talephera zili pati. Bwanji osangonena chilungamo kuti ifeyo talephera pena zili mwakuti. Ngati muona kuti azanana kuberani mwachitapo chiyani. Mwapititsa kumeke madandaulo anu. Mungotidikirani tidekhe mpaka naliti ife ndi ma-supporters a chipani tikudikira kuti timve kuti cholondolani chani. Vuto losava ni limene limumatangwanika zisankho izi ife silikadatanganika nazo ayi. MCP sikadatanganidwa ni zisankho izi koma kusava. Kukulangizani muno muchite chibwanji. Chotsani nduna ona ni zinthu mezi ukalira mtengo. Tona limene zupangira munthu zako. Nduni ngakhale imodzi vilumbiko mumba basi. Ndamene asinthe zinthu mdziko nduna zonse zili chete. Umangodya ndalama kumeneko. Umira number 1 umira chipani choumira chimagwa pa zisankho. Chipani choumira chimagwa pa zisankho. Zimene zimachitika basi. Kungodzikundikira udindo wanga ndalama zanga zakutiza ndalamazo za chipani osapatsa anthu achipani osanjoy anthu achipani. Mulindanya mara mbiri mtown amene amakuthandizani nkhani za security. Koma avutika ngakhala ulipira malenta anyamata. Kuma apatsa ndalama zonyinyeka inu mudye ndalama zikulu momwe anyamata maja mwasunge mwathandize mwateteze kwambiri anyamata amenachi. Azano a DPP anyamata amenachi amalemba ngati ntchito nkumalandira pamwezi. Nchifaka avota so kwambiri anyamata amenachi. Chifoti chipani chimasamala. Chipani chidzisamala anthu ake. Chipani chiziteteza dziko. Chipani cha mboma cholamula uluza zisankho one term nutuluka. Zopesa chisoni. Kusava kumachitsa zimenezi. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni ngati talephera nenani. Komanso vomerezani pamasopa azanu zisavute. Zoti anthu azimenyana mdziko muno sitifuna zoti anthu azimenyana mdziko muno. Dziko ndi la mtendere labata ndi mtendere. Timakhala ndi mtsogoleri limodzi pa nthawi imodzi. Vomerezana apatsena azanu alamulireso dzikoli. Kaya adzala kuitsaso nawo ena sadzatenga kutsogoloko. Koma apata ononga tokha tachita ya tokha. 2020 simudaphunzira zisankho za 2020. Simumakozekera kuti kuli zisankho. Inu mango ngati mungodutsa popeza muli mboma. Anthu alakwitsula nkhulaini. Uyesero kulangizani simuva, ukuzani kuti tikumanena anu tilankhulana anu simuva, koma anthu omwe mdangona kuti adakuzungulani omwewo basi mangovana na amenewo chifukwa mudya bwino munamizana amenewo. Mmona ngati munthu nakakabwe pafupi inu adziwika kwa bwana basi akadziwika kwa bwana amene amutenga bwera apa uyu achoka apa panga mwakuti. Zotsatira zake zimakhala zimenezi izi magaye zimakhala zimenezi. Nkaka amavaza munthu. Ena numwina simmamuva bwino nkaka koma ife tikundziwa. Ndiye nkaka adawinitsa chipani chimenechi. Lero tuli chani lero. Ukataya anthu ene wabafula anthu ene amafunika pa nthenga ndi zelu ni ofunika kwambiri. Osati mango munamiza president mwakuti lero muti chani kwa president. Mukamupatsa uthenga wanji president Chakwera panopa. Mukampatsa uthenga wa. Zochitsa manyazi kwambiri. Sili mene lokhala ife uchita zimenezi. Zochitsa manyazi kwambiri. Ife ngati ma-supporters tufuna tive kuti muti chani. Ino MCP voters mobilization tuzeni zoona. Mutipatsa update yona. Anyamata amene mupangana za IT ngokhumuda amene simudathandize. Simudathandize kanthu. Anthu alibe ndalama mthumba koma agwire ntchito ufuna kuthandiza chipani. Koma alibe kanthu. Azanu and the system. Azanu sawo mina ndalama magawana amadza kuti uwina zisankho ndalama. Munthu sawina zisankho popanda ndalama. Muzidziwa kugwira ntchito as a team. Mundideso, mundilondole muchitaso zimene mungafuna uchitazo. Koma tikuva kuwawa. Supporter weni wa chipani cha Malawi Congress Party kuva kuwa anthu adwa mabibi mmidzi. Ndino anthu antundu wanja zathu ine. Mulibe manyazi temu imodzi tituluke mboma, temu imodzi ndakuwuzani kuti mufuna kwati tituluke mboma mu. Ife zutiwa aba zimenezi. Koma MCP ya ulendo una chimwene. Tembo adasunga chipani, kuononga atu chipani, kuthatu chipani. Muti ndi chani kweni. Tuuzeni zoona lelolo. Likamalo wadzuwa litive kuti chimene mukulankhula ndi chani. Osati zimene muri ngoruza kuti dekhe kuti chani. Ife tufuna zotsatira dekhe kuti chani. Asatalo sangalala ku ife dekhe kuti chani. Ai, chibwana chimenecho osati panga ifeya. Timavota ndifeyo.
aja mmalondo kumudzaje ndifeyo ndose pangazi wangu tidekhe chani voti titaponya tidekhe chani chibwana chochita inu tidekhe ife. Good morning and warm welcome to today's edition of a press review right here on Lunta Television. It's a beautiful Tuesday, the 23rd of September 2025. Kumabe mwezi Afika zintu ndikuona ngati kuti chizungu Joseph nikira kweni kweni Paloma chizungu tichitairika iwo Paloma chizungu tufuna Malawi tizimvetsetsana ndi chizungu ndikumbukira adzana nalemba ndituma posta ngapo page yathu ya Facebook tsiku lonse nalemba achichewa tatani kulemba kukamodzi ka chizungu makomenti omwe pamene chizunguso chachali chauzimu ife tofuna nangatira chikatidusa Amalawi sakugona chizungu mena bali matha kuponya munthu ndi chathu chabwino program ya press review timaonapo zina mwankhani zomwe newspaper za mdziko muno za The Nation komanso The Daily Times zasindikiza tukamba za nkhani ya chisankho. Ndodziwa kuti Amalawi kuti wawerengere pano nkhani yochitika ku China nayo chito komwe aziri zimene zonse ndeza chanji ife tikudira zazisankho zibatharane wamene zisankho zikuyendera. Alright, so you'll be with me, Bridget Manoka, and my colleague here. And I have the Nation newspaper. And I'm having the Daily Times. I'll go first. Kobabe chichewacho chizibwera sina chizizi zibalibedwa mchizo. On the front page of the Nation newspaper, CSOs back calls against premature declaration. Partly the story reads, civil society organizations, CSOs, have urged political leaders and parties to avoid claiming victory in the September 16 general election before Malawi Electoral Commission declares official results. Ababa nditaunena ndithu kuti mabungwe oyima pawokha ena amati mabungwe omwe siyaboma. Ayi bankhani imene yaruka ndithu ndikuyankhulapo chifukwa taonapo makamaka zipani za MCP ndi DPP zikunena kuti izozo zakapambana chisankho dzana kunavuta ku planta ya usiku anthu anatuluka m'manyumba ngati kuti kwacha ati kusangalala kuti APM wawina nacho chipani cha MCP dzulo chinalinso msewu kusangalala kuti Lazarus Chakwera wapambana chisankho. Akuti zimenezi malingana ndi malamulo a mdziko muno zosaloledwa tikuyenera kudikira kuti bungwe la meki lilengeze zotsatira za chisankho chimenechi. Tikunena pano bungwe lilakwaniritsapo kuwerenga zotsatira zimene atsimikizira kuchokera ku makonsolo 24 pa makonsolo 36 amene ali mdziko muno ndithu. Ndete naona bendithu mabungwe Women Lawyers Association nayonso inatuluka kuti yayi zimenezi ndizosayinira. Zimenezi ndizosayinira zimasokoneza ntchito yopanga process zotsatira za chisankho ndithu. I have a story on the front page. It says APM widens the vote margin. Part of the story says the former President Peter Mutharika, who was also the Democratic Progressive Party DPP candidate in the September 16th presidential election, has consolidated his lead in the results tallied so far. Mutharika currently has at least 2 million votes, compared with incumbent Lazarus Chakwera, whose tally is less than 750,000. Dzulo bunge la Malawi Electoral Commission inalipatsira zotsatira zina zochokera makonsolo ena ndipo nkhani kunena zoti apita Mutharika achipani cha DPP tsopano ali pa 2.0 chakuti million. Pamene Lazarus Chakwera mavoti awo tsimikizika sanafike 750,000. Kunenaso mosapshatira mwina tinene kuti inde bungwe la meki lalengeza kumalo yosangalatsa nchakuti dashboard yathu pano paluntha zotsatira zimene timapeza zotsatira zomwe akulengeza Malawi Electoral Commission zikupangana zimene zili zinthu zabwino kwambiri. On the third page of the Nation newspaper, police mom election fraud suspects on bail. Iso nkhani inayopatsa chidwi. Malawi Police Service has kept a tight lead on the identity of 8 people identified as Malawi Electoral Commission make staff arrested in Lilongwe on Friday for alleged election fraud. Ndikumbukira bwino lomwe kuti izi zitachitika atatulutsa statement imene kuti amanga anthu asanu ndi atatu 8. Presa yake ya usiku umenewo ngati simawala yake leya malekano anafunsa funso kunena kuti IG was there. Funso limeneli likupita kwa
IG. Okay? Anali kuti ndachimachina chitika simene anali kuti mafunso ali sana kama nena kuti we are taking first sets of questions from as journalists. Anali kuti atenga maseti oyamba seti yachiwiri yaita kena kono neneri uchasangwana basi panopande kuti tatani tatseka ndipene amabwera Leah came and then he make chair justice anabotali manena matseka inde kumanoti waona kuti mai malekano alimira ngati kuti ali ndi funso ndefunso litabwera tsopano kuti mukungu wakuza Malawi kuti mamanga anthu asanu ndi atatu anthu amene wandi ali komanso mungu amanga pazifukwa zifukwa tisamangomva kuti anthu amangidwa mutamangizolowezi kuti munthu akamangidwa pamapereka chifukwa chimene mungu amangidwira mlandu umene akuganizira ndee chomwe chinachitika basi lufunso lijatu linathera mmazira analipikisa akusapana kuti ayi funso limeneli silikugwirizana we are here kuti tipereke zotsatira za chisankho ngati pakapezeke zoti akufuna kukudziwitsani nthambi ya polisi zawo they use another platform ndithundi. All right, I have another story here. You're sometimes hassle, of course. 14 ministers ousted in September 16th elections. Did you know? All right, but the story says at least 14 cabinet ministers are feared to have lost their parliamentary seats in the recently concluded elections. According to reports from Times journalists covering the elections in various districts, 14 cabinet ministers and deputies out of 28 who contested as members of parliament MPs have been defeated. Analysts suggested the outcome reflects a growing sense of frustration among voters regarding governance issues. Political sanalembedwe maina analemba maina pamene ndithuli khaledi ndandanda mwachidule nkhani kunena kuti panduna 28 zomwe zinafuna kupikisana nawo pa mpando wa aphungu a nyumba ya malamulo nduna 12-14 zagonja madera osiyanasiyana of course ndikudziwako kukasungu nduna za umoyo akhumbizina ndodo chibonda ndikudziwako za nduna yona za kusasiyana pakati pa mayi ndi abambo Jini Sendeza wagwa ndi Kelvin Mphande amene wali wa independent komanso ndimangomva kuti Halima Daudi naye kudowa season ayi international ali wachiwiri kwa nduna wala kusasiyana pakati pa mayi ndi abambo so ndimene zilili. I think in Mulomu something similar to that. MCP Parliamentary hopeful 6 recount of Voda Mutandi. Malawi Congress Party MCP Parliamentary candidate for Lilongwe Mtandi MC's constituency George Zulu has petitioned the Malawi Electoral Commission MEC to recount the votes in the area. Ibenei nkani yagenso anthu amalingana ndizotsatira zosatsibikizika ndi bungwe la Malawi Electoral Commission akusiyana ndi ma votes 5 eneniwa ndi tunachitika mwayi kuti mtolankhani wathu Robert Edward sikulo vota anali kumeneko sikulo werengera anali kumeneko komabe tisafike kumeneko komano a George Zulu abangala bungwe la MEC kunena kuti mavoti awerengedweso koma imene inaita ilujenderezi kungosiyana ndi mavoti 5 ndeko zanwakewo ndinaona ka video kina kake pa zodiac mafoto kuzaso zomwezi kwambe imani kwa owatsatira kuti ayi ndithu papena kudikira bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lilondoloze ngezankhanyi imeneyi apitirize kusunga bata mafoto kuzaso madando awo amene chisankho chinaendera kumeneko so it was really a tight race. Kungosiyana ndi 5 votes kumeneko zikuoneka kuti anapambana ndi Alfred Mgangata achipani cha DP. All right, say not to offer support to defeated candidates. Partly the story says the Livingstonia Synod of the Church of Central Africa Presbyterian CCB has said it is ready to offer psychological and social support to candidates who lost in the recent elections once the Malawi Electoral Commission releases the results. The church has, however, said those who have lost should quickly consider and prepare their supporters for the outcome of the elections. Aile tumpingo mene wa CCB ajuli okonzeka kupereka psychological support. Amene yaboneka kuti atakugwa ndi BB zoterozwe komanso amemanyimana amene mapikisana nawo pa chisankho chimenechi kuti muvomereze kukonda kwanu mwansanga
mwinaso kukakhala kumene tali center kumene kumabungwe ngati Red Cross, Malawi Red Cross Society ali komweko ndithu kumeneko zomwe akupanga atakupereka chithandizo choyenera. Tikudziwa kuti nthawi ngati zino zambiri zimachitika kunja kusongadzuwa kukomoka ena mwina kuthamanga kwa mtima kamfuno iwonso ali kumeneko kupereka thandizo losiyanasiyana. Ikakhala kuti thandizo lopyolera iwo akugwira hand in hand ndi unduna wa zaumoyo ndipo mudzalandira chani mudzalandira thandizo. Gender activists bemoan slow progress on equality. Nkhani ina ikutero leading gender activists have warned that coordinated backrushes from anti-gender movements, conservative religious network and political actors are threatening progress of Africa's hard-won gains on gender equality. Pali chithunzi cha mai Magi Katwera Banda amene ali mkulu wa bungwe la WOLEC komanso wa mpando wa NGO GCA. Mai amene yamandisangalatsa kwambiri before amalawi ukavoda nacheza nawonso program ya Trailblazers Women Inspiring Women. Ndizimaonera kuti amakhala ndi mfundo zabwino kwakukulu amamenyera ufulu wa azimayi. Ndipo program imene inauluka titatsapa kuno kuti tifote ankalimbikitsanso amalawi molimbikitsa amayi chifukwa kunali event ya amayi in politics. So amalimbikitsa amayi kuti yayi tiyeni tikavoterani ndokhatokha because it's sad nthawi zambiri zomwe zimachitika amayi tokha timabwezerana mbuyo anaperekapo chitsanzo kuti ayi even pa utsogoleri wa dziko pakuyima mayi Joyce Banda ma parliamentary seats mulazimayi omwe amakumana ndi zinthu zambiri zokhoma zomwe zimabwezeretsa mbuyo ngati kutonzedwa mwina akangoti mwina apikisane nawo pa mpando waphungu koma mayina akubwerekera ayi muli amene ndalama 2 million akuitenga ndanadzapemphaso kuti ayi bwanji amayi amene afuna kuyimira nawo pa mpando waphungu ndalama yake isakhale yofanana ndi abambo. Ndi zikuonera kuti she is always on the forefront making sure that women are leading in the society. Alright, students, parents in Rimbo on school fees as schools open for the first term of the 2025-2026 academic year. Students, parents and guardians remain uncertain whether they will be required to pay tuition fees. The uncertainty stems from the Malawi Electoral Commission having yet to release the results of the general elections held on 16th September. During the campaign period, some political parties pledged to introduce the free secondary education, while others did not address the issue. Sukulu zatsegulidwa bunge la Malawi Electoral Commission lisana verenge zotsalira zachisankho ndipo ena some of the presidential candidates akuti analonjeza kuti sukulu zikhala zaulere. Ndiye pamenepo kuti makolo apereke kaye fees kapena ilengeza zotsalira kumatuluka mamimo osiyana nde ifarangotukuza zama 500,000 ndipo tife mimba taitenga kale tilowera nayo kuti zambiri zikuchitika pamene tikudikira zotsatira zotsimikizika ndi bunge la Malawi Electoral Commission. Kutengera kuti sima adindo a MCB okha amene akumangala ku bungwe la MEC tizo nkhani ina pa DPP candidate challenges unofficial results in Msanje. Uyo ndi phungu wa chipani cha DPP naye kuti yayi mavoti yanga sindikuwaona bwino mfulu wake Democratic Progressive Party DPP candidate from Msanje South constituency Thomas Kamangira has lodged a complaint to Malawi Electoral Commission MEC challenging unofficial results of the September 16th general election. According to the figures, Kamangira polled 7,482 votes, while Mahamadi was leading with 7,497. I was saying, I'm vote Ojeba. Difference, 97 to 82. Yes. I was saying, 5 votes. So. Ndiye ameneyo amene apeza akamangira apeza 7,482 amene wawina kumeneko anapeza 7,497 kumusiyana Ojeba ndi akuti akamangala kungera MEC kuti yayi pena pake sakupaona bwino so opambana amene akuonetsa zoti apambana ndi chipanicha ababa sana ngoti according to the figures no independent Lamzan Juma Muhammad wa independent amene akuonetsa kuti kumeneko wapambana
tidzamva kuti bungwe la meki lidzasolva motani mavuto amene wenna kusolva pano of course ndikuona kuti akukangalika kwambiri kuti alengeze zotsatira za mtsogoleri wa dziko chifukwa malingana ndi malamulo a mdziko muno bungwe limayenera kuti lilengeze mtsogoleri wa dziko pasanathe masiku 8 lomwe ndi mawa chifukwa pacha tinavota lachiwiri tikunena pano it's been a week since we voted amene ino amalawi unapita ukapanga exercise ufulu wanu kufuna kusankha adindo ndiye kuti meki ikuyenera kutipatsa zotsatira zotsimikizika kapena kuti kulengeza isanapitirire mawa. Moni ndimina ndi story nayo kudzana ndizazisankho chifukwa pano kuti amalawi ndizauza zoti kunkhalango yakuti akuti kuli chakuti When I welengapo ya women lawyers join cause against poor victory claims, Women Lawyers Association has joined the Malawi Electoral Commission MEC and civil society organizations in urging political parties to refrain from claiming victory and making unverified accusations of malpractice in the September 16 general elections. Ninkani mwisho dai kama kwa kunena kuti mabunga ambiri alonerapo kunena kuti azoma kupanga azipani ndadi ndo sizoyenera kuti zinena zoleta pambana zotsatira. Ndikudziwa kuti ambiri akufuna kupaza chisankho mupali nkhani yabwino fali kamakamba za nkhani yambira anthu ambiri so amayibonda kwati tingolowelako ku sports imene back page ya national kuti under 21 win thriller mpira wa manja wachimbere mbali kwa amayi ndi amatika pa mapu amatitonkoza kumbali ya sports. The story reads Malawi under 20 national women's football team under 21 netball team registered second successive win. And it reads Malawi under 21 netball team yesterday heaved a sigh of relief after coming from behind to narrow beat Fiji 52-51 in their second Pool D match at the Netball World Youth Cup. Can you realize my two awina amaluza kila kumpeza kuti paka na awina asina tu amanja 52-51. Na also akumukira kama mmoja angopambana ndikawanikoka ndikamene kama sintatuzi olo kujisankoka kama ninazo titiye nitika voti yani kozo sintazitu ama yes izankani zake zibakhala zibeleza chabwino. I think that will be all from us. Taisetsa naona kuti panoba Malawi kudza zina contrary to what they want to hear ndikuti sigwira ife timeta panga tangowerengapo nkhani zochepa zabe zomwe zasindikizidwa mu national newspaper zokhudzana ntisango mwina ndi imodzi yokha ya azimayi mwina musangalaleko inu ndi boko mafuna kupuma ndiye inu amene mukufunano kutsalira bwino lomwe newspapers zili pa 3000 ife tinango kusatula zochepa chabe tisanapite ndikukutseni kuti dashboard yathu ikhala ikubweraso pompa ikangotha program ya press review dashboard yambapo kuonetsani unofficial results kuti bungwe la meki langolengezapo amakonsolo 24 kusafirofu ifeza amakonsolo 12 zo zosatsimikizika ndi bungwe la meki ndili nazo tikupasirani koma timatsindika onena kuti izi ndizosatsimikizika ndi bungwe la meki zotsimikizikaso ndi bungwe ili tili nazonso moti tapanga update ujeni yathu yokera zuwa talengeza ameki ndi kuti tikhali kuonetsani bwino lomwe tukamba kuti APM ali ndi 2.8 million koma tufuna kuti tikamati samango fotokoza muzitha mukuona pa screen kuti kodi chimakukamba anganyawa ndi chani. Yes, koma chabwino china chosangalatsa ntonena kuti zomwe ife timapeza ndi zomwe bungwe la meki likulengeza ndi dus. Thank you so much for watching. You've been with me, Bridget Mwanuka, and my colleague here, wishing you a blessed